marche encore. Je vais pas mentir, y a des gens qui vivent une petite vie tranquille. Métro, boulot, canapé, notifications inutiles et yaourt qui périment dans le frigo. Et puis y a ceux qui prennent tout en pleine gueule, mais qui avancent quand même. J'ai appris à survivre avant même de savoir vivre. J'avais trouvé un frère sans le même sang, un petit gars perdu dans un monde trop grand. Timothy, 11 ans, sourire fatigué, derrière les écrans personne voyait. Snapchat la nuit, les appels jusqu'à tard, des secrets qu'on cache dans le noir. Les cris chez lui traversaient les murs, violence à la maison, blessure invisible et dure. À l'école c'était pire, les moqueries pleuvaient, comme si les adultes dormaient. Je voulais lui dire tiens bon encore un peu, mais certains gouffres avalent même les yeux. Et ce jour d'octobre reste gravé dans ma tête. Le 28, ma vie s'est arrêtée net. Je porte encore ce silence comme une chaîne. Y a des absents qui respirent dans nos veines. On m'a dit le temps soigne tout, mensonge joli qu'on répète partout. Mais moi j'avance avec les cicatrices, comme un soldat perdu sans armistice. Je marche encore malgré les tempêtes, même quand le monde veut ma chute en secret. Je porte les morts, les rêves et les défaites, mais mon cœur refuse d'abandonner. J'ai construit des royaumes dans ma tête, quand la vraie vie voulait m'écraser. Si tout s'effondre autour de moi, peut-être que je suis né pour reconstruire après. Le logement ressemble à un vieux champ de guerre, mouches au plafond, odeur dans l'air, asticots qui rampent comme un mauvais film pendant que le système détourne les yeux, tranquille. Parfois je me demande comment on peut vivre là, comme si l'humain comptait pas. T'essaies juste de dormir un peu, mais même les murs semblent malheureux. Alors je regarde dehors, je rêve des forêts, du silence loin des humains pressés. Un couteau, un feu, apprendre la survie, retrouver quelque chose qui ressemble à la vie. Faire bouillir l'eau avec presque rien, dormir sous les étoiles jusqu'au matin. Tester mes limites pendant une année entière, loin des villes qui rendent l'âme de pierre. Je veux écrire un livre à la fin du chemin, la preuve qu'on peut survivre à demain. Parce que parfois faut quitter le bruit pour entendre son cœur au milieu de la nuit. Alors j'ai créé Cordoni dans les décombres, un pays né de la lumière dans l'ombre. Pas pour jouer au roi ou fuir la réalité, mais pour sauver ce qu'il me restait. Un drapeau levé pour ceux qu'on oublie, un hymne pour les cœurs meurtris, des symboles, un calendrier entier, comme si l'imaginaire pouvait respirer. Timothy, citoyen éternel là-bas, dans un monde où personne ne l'efface. Radio Cordoni qui parle dans la nuit, comme une voix qui refuse l'oubli. J'ai inventé des serments, des lois, parce qu'ici-bas je trouvais plus ma place. Parfois les gens disent c'est bizarre avec leurs airs supérieurs, mais eux construisent des prisons, moi des lueurs. On survit tous à quelque chose, à des guerres qu'aucun journal n'ose. Et même si la vie mord jusqu'au sang, je refuse de mourir doucement. Je marche encore malgré les tempêtes, même quand le monde veut ma chute en secret. Je porte les morts, les rêves et les défaites, mais mon cœur refuse d'abandonner. J'ai construit des royaumes dans ma tête, quand la vraie vie voulait m'écraser. Si tout s'effondre autour de moi, peut-être
que je suis né pour reconstruire après. Tu sais, certaines blessures disparaissent jamais vraiment. On apprend juste à marcher avec. Timothy avait 11 ans, 11 petites années, et pourtant assez de douleur pour vouloir partir. Et depuis ce jour-là, je regarde le monde autrement. Alors j'avance. Même quand tout s'écroule autour de moi, même dans les logements détruits, les nuits trop lourdes, les rêves qui semblent impossibles, je construis Cordoni. Je rêve des forêts, j'écris des chansons, parce que créer, c'est ma manière de survivre. Et peut-être qu'au fond, on est tous un peu cassés. Mais tant qu'il reste une lumière en nous, l'histoire n'est pas terminée.